אונז האלט מיר דף ט' עמוד ב' די לעצטע שורה, האי שטרא דהוה כתיב ביה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש ליכט sponsor, רבי צבי יודא פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זייער זישע בן רבי משה אירי עליו השלום, אויך די רבי סוכ האט געבעטן ער גייט sponsor ן די נעקסטע חודש פאר 10 יאר straight, לעילוי נשמת ליובאוויטשער רבי, רבי נחמן מענדל ברב לייב יצחק זיין יארצייט, זכותו יגן עלינו. זאגט די גמרא, האי שטרא דהוה כתיב ביה, ס'איז געווען א שטר וואס איז געשריבן די date אנדערש ווי די regular date, י' עמוד א', ס'איז געשטאנען ahead שנת שית שנין יתירתא, זעקס יארן אין ahead, so לאמיר זאגן מ'האלט תשפ ה, מ'האט געשריבן די date פון די שטר תשצ א, זעקס יאר ahead, ס'קומט די שטר קומט אריין אין בית דין, but it was off by six years. Now, ס'איז נישט געשטאנען according to what counter מ'גייט ציילן די date, ס'איז נישט געשטאנען according to what חשבון. So סבר רבנן קמיה דרבא למימר האבן די חכמים פאר רבא'ס וואס זענען געזעצן אין front פון רבא האבן געוואלט זאגן, האי שטר מאוחר אז ס'איז א post dated check, א post dated שטר מ'קען עס נישט נוצן. So ממילא, ניעכביה עד דמטיא זמניה ולא טריף, מ'זאל freeze ן די שטר אין די freezer, מ'זאל עס אוועקלייגן, מ'זאל נישט איינמאנען גארנישט מיט די שטר ביז ס'וועט אנקומען די ריכטיגע date, nobody argued אז די הלוואה איז נישט געשען, but מ'זאל קענען אוועקנעמען פון משועבדים קען מען נישט until די ריכטיגע date. אמר להו רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט ניין ס'איז נישט קיין שטר מאוחר, פארוואס? ווייל האי ספרא דווקא כתביה, דער ספרא was א דייקן, ער האט געשריבן ערליך, ער האט געשריבן according צו די ריכטיגע date, איי די six years he was off, והנך שית שנין דמלכי בעילם, די date וואס ער האט געשריבן was according to די יוונים פון ווען די יוונים האבן איבערגענומען, אבער מ'האט גערעדט לעצטע וואך אז ס'געווען זעקס יאר ווען די מלכות האט זיך נאך געשאקלט, so ווען זיי האבן אנגעהויבן ציילן was officially post six years פון ווען זיי האבן גענומען קאנטראל, אבער די ערשטע זעקס יאר האט זיך נאך געשאקלט, ס'איז נאך געווען מלחמות, ס'איז געווען battles, מ'האט זיך, it was like די guerrilla warfare וואס פלעגן ארויפקומען ממילא רוב מענטשן האבן נישט געציילט יענע יארן, דאנן לא חשבינן להו, אונז ציילן נישט די זעקס יאר אלס די beginning of the date, אבער הוא קא חשיב להו, דער סופר האט עס יא געציילט, even though עס איז נישט געווען fully occupied, fully אין קאנטראל, אבער זיי האבן עס נאך אל, ער האט עס נאך אלץ גערעכנט, so ממילא ובזמניה כתביה האט געשריבן די date ריכטיג, מען האט משעבד געווען די נכסים according to plan, according to schedule, ממילא איז עס נישט קיין אפגערוקטע שטר, קען מען איינמאנען according צו די current date. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי יוסי אומר, שש שנים מלכו בעילם, זעקס יאר האבן די יוונים געקעניגט אין עילם, ואחר כך פשטו מלכותם בכל העולם כולו, נאכדעם האט מען קעיר גענומען, זיי האבן איבערגענומען קאנטראל fully, they consolidated their control, זיי האבן איבערגענומען full control פון די גאנצע מלוכה, און דעמאלסט האבן רוב אידן געציילט, אבער דער סופר האט געציילט פון דעמאלסט. אין בית דין פון רבי ניסן קארעליץ איז איינער פון די דיינים געווען, צו ער איז, רבי יעקב פאזען, א יעקישער דיין, און איינער איז געקומען מיט א שטר מיט א ענגלישע date, און רבי יעקב האט באמערקט אז something was off, עס איז נישט געווען גוט, פרעגט ער אים טאמער ער געדענקט פונקטליך די פרטים פון יענע טאג ווען מען האט געשריבן די שטר, זאגט ער יא sure, דו געדענקסט וואס האסט געטון, אלע פרטים, אלעס, געדענקסט ווען ביסט געגאנגען צו די ארבעט, יא, געדענקסט וואס האסט געגעסן פאר lunch יענע טאג, ער געדענקט אלעס, ווי האסטו עס געקויפט, no issue, געדענקסט ווי האסט געדרייווט, אין וועלכע truck ביסט געגאנגען, אלעס פיין, און ער ענדיגט צו, אלעס? די אלע זאכן האסטו געטון אין שבת קודש? ער האט שנעל געמאכט די חשבון אז ס'איז געווען שבת און מיט דעם האט ער געפאקט. So dates could be sometimes in your, be careful ווען דו פעלטשסט א שטר, just נעם ארויס א calendar, check עס אויף Google Docs, Google Calendar to be sure אז ס'שטימט. יא, מתקיף לה רב אחא בר יעקב, ממאי דלמלכות יוונים מנינן, ווער זאגט אז מ'ציילט according צו די מלכות יוון צו די גוי'אישע date? קען זיין אז וואס ער האט געשריבן דא אין די שטר, דילמא ליציאת מצרים, קען זיין אז ס'מרעדט וועגן ס'געווען לאמיר זאגן יציאת מצרים איז געווען פונקטליך טויזנט יאר פריער מנינן, און דער סופר האט אויך געציילט according צו דעמאלס, ושבקיה לאלפא קמא, ער האט נישט אויסגעפעלט צו שרייבן די היי תשפ ה, ער האט נישט אויסגעפעלט צו שרייבן די טויזנט, ונקטיה אלפא בתרא, ער האט נאר גערעכנט פון יציאת מצרים according צו דעמאלס, he just wrote the small numbers, די tens און די fifties, אזוי ווי אונז שרייבן תשפ ה, די ליובאוויטשער חוץ זענען די exception to the rule, זיי זענען מקפיד צו שרייבן היי תשפ ה, זיי שרייבן שנת השמיטה, שנת הקהל, די שנת פון די לידה פון די רעבן, זיי האבן נאך זאכן וואס זיי שרייבן, אבער רוב כלל ישראל keeps it short at תשפ ה which is only seven eighty five. אויב אזוי די יאר פון די פון די פון די פון די סופר איז לכאורה א גוטע יאר according צו די מלכות יוון, און ממילא גייט אויסקומען אז והאי מאוחר הוא, אז די date איז נישט גוט, ער איז אפגערוקט מיט זעקס יאר זאל ער נישט קענען איינמאנען פון די current date. אמר רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט, ניין, ווייל ביי גולה אין חוץ לארץ, אין אן אין מונין ציילט מען נישט אלא למלכי יוונים בלבד, we don't count according to anything else, ממילא איז עס א גוטע שטר. הוא סבר, רב אחא בר יעקב האט געהאלטן אז די טענה איז א גוטע טענה, אין other words האסט געפרעגט א גוטע קשיא אז קען זיין ס'מיינט צו יציאת מצרים, און די תירוץ פון רב נחמן אז מ'ציילט נאר צו מלכות יוון איז א דיחוי בעלמא it wasn't a good תירוץ, אבער ונפיק דק ואשכח און דחויי קא מדחי ליה רב נחמן האט מסתם אפגעשטופט מיט א שוואכע תירוץ. נפיק דק ואשכח איז ארויסגעגאנגען און מברר געווען אז רב נחמן איז גערעכט, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, בגולה אין מונין אלא למלכי יוונים בלבד, אין גלות חוץ לארץ ציילט מען נאר according צו די מלכי יוונים ממילא that's the official date. נאך א ראיה צו רב נחמן, אמר רבינא מתניתין נמי דייקא, מ'קען ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת ראש השנה, באחד בניסן ראש השנה למלכים, ציילט מען די יארן פון די קעניג פון ווען ער האט גענומען קאנטראל, סיי פאר מלכים ולרגלים, פאר די שלש רגלים, וואס איז נוגע די שלש רגלים? אויב איינער זאגט צו ער גייט ברענגען א קרבן, דעמאלס טאמער האט ער נישט מקיים געווען גייט ער עובר זיין די לאו לא תאחר לשלמו. אבער ס'איז די cycle פון ווען מ'הייבט אן ציילן די 3 חדשים הייבט זיך אלעמאל אן פון פסח, so טאמער איינער האט געמאכט די נדר פאר יום טוב סוכות האט ער 4 חדשים, סוכות, פסח, שבועות און סוכות, ווייל ס'הייבט זיך אלעמאל אן פון סוכות. so באחד בניסן זאגט מען איז ראש השנה למלכים ולרגלים, מ'הייבט אן ציילן אלעמאל פון דעמאלס, ואמרינן, און מ'זאגט, מ'האט געפרעגט אויף דעם אין די גמרא דארט, און שטייט באחד בניסן איז ראש השנה למלכים, למאי הלכתא צו וועלכע הלכה, אמר רב חיסדא, האט רב חיסדא געזאגט, לשטרות אז מ'שרייבט אריין it's the tenth year פון די קעניגרייך פון פלוני. ותנן, אונז האבן געלערנט אין די משנה, באחד בתשרי ראש השנה לשנים ולשמיטין. ואמרינן און מ'האט געזאגט דארט לשנים למאי הלכתא, ואמר רב חיסדא לשטרות פאר די שטרות. לכאורה דא האסטו יעצט געזאגט אז די שטרות איז פון ניסן, יעצט זאגסטו אז די שטרות איז פון תשרי, קשיא שטרות אשטרות קשיא שטרות אהדדי, האסט א סתירה פון שטרות פון איינס צום צווייטן, און משנינן און מ'ענטפערט די קשיא, כאן די ערשטע פסק רעדט זיך למלכי ישראל, וכאן די צווייטע פסק איז למלכי עובדי כוכבים. למלכי עובדי כוכבים, צו די גוי'אישע קעניגרייך טוישט זיך די יאר מתשרי מנינן. ציילט מען עס פון תשרי למלכי ישראל מניסן מנינן so ס'ווענדט זיך וועלכע קעניג. זאגט אבער רב הונא ואנן השתא מתשרי מנינן now בזמנינו ציילט מען די יאר פון תשרי. ואי סלקא דעתך ליציאת מצרים מנינן ווען דו האסט א הוה אמינא מ'זאל ציילן פון יציאת מצרים ווען איז געווען יציאת מצרים? מניסן בעינן למימנא וואלט מען עס געדארפט ציילן פון ניסן. אלא לאו שמע מינה אלא מאי זעסטו א ראיה אז אין גלות למלכי יוונים מנינן ציילט מען according צו די גוי'אישע date שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה. ווי שטייט אין די משנה ויום גנוסיא של מלכים וכו'. מאי ויום גנוסיא של מלכים, וואס מיינט דאס? אמר רב יהודה, יום שמעמידין בו עובדי כוכבים את מלכם, די טאג וואס די גוים באשטעלן, appoint ן זייער קעניג ווען ער נעמט איבער קאנטראל פון די קעניגרייך. פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו זאגן אז יום גנוסיא מיינט די טאג וואס מען מאכט די קעניג, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא יום גנוסיא ויום שמעמידין בו את מלכם, זעהן מיר ס'איז צוויי separate days, ס'קען נישט זיין אז ס'מיינט די זעלבע. זאגט די גמרא לא קשיא ס'נישט קיין סתירה, הא דידיה די יום גנוסיא איז די טאג וואס די קעניג אליינס ווערט קעניג, הא דבריה די טאג וואס שמעמידין את מלכם מיינט ווען מען appoint די זון, ווען די מען appoint די זון בחיי אביו צו זיין דער קעניג איז די טאטע זייער זייער happy, think about Saudi Arabia, יא MBS איז די crown prince אבער ער איז אין full control, די טאטע האט אים אבער appointed, ער איז זייער זייער פרייליך דערמיט, איז דאס א יום טוב א חגא פאר די גוי'אישע קעניג. פרעגט די גמרא ומי מוקמי מלכא בר מלכא, האט מען דען אוועקגעשטעלט איז דען געגאנגען royal blood פון טאטע צו זון, והתני רב יוסף, רב יוסף האט געזאגט אין א ברייתא שטייט לגבי מלכות רומי, חזון עובדיה, כה אמר ה' אלקים לאדום, הנה קטן נתתיך בגוים, בזוי אתה מאוד, דרש'נט מען די פסוק, הנה קטן נתתיך בגוים, מען גייט זען דיין קליינקייט, שאין מושיבין מלך בן מלך, מען גייט נישט שטעלן קיין קעניג בן מלך, מלך בן מלך, נאר ס'גייט אזוי ווי votes, צו דורך די סענעט, דורך די קאנגרעס, whatever ס'איז, ווער ס' approve ט עס, אבער נישט אז ס'איז by default פון טאטע צו זון, בזוי אתה מאוד, שאין להן לא כתב ולא לשון, זיי האבן נישט קיין אייגענע אלפאבעט, זיי האבן נישט קיין אייגענע שפראך, think about אמעריקע, אלעס איז פון ענגלאנד געבארגט, זיי האבן נישט קיין אייגענע שפראך, קיין אייגענע letters, קיין אייגענע לשון, און ממילא זעסטו וויאזוי קען זיין אז דו זאגסט אז ס'איז די טאג וואס די טאטע איז ממנה די זון אלס קעניג און זעהן מיר that wasn't applicable אין רוים, אויב אזוי קען נישט גנוסיא מיינען יום העמדת המלך. אלא מאי יום גנוסיא, וואס מיינט יום גנוסיא? יום הלידה, די birthday, די טאג וואס דער קעניג איז געבוירן געווארן. פרעגט די גמרא, קען ווייטער נישט זיין, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יום גנוסיא ויום הלידה, זעהן מיר ס'איז צוויי separate dates, לא קשיא, הא דידיה, הא דבריה. די יום גנוסיא גייט מיינען די קעניג'ס birthday, הא דבריה איז די birthday פון די crown prince. פרעגט די גמרא, ווייטער אונז האבן א פראבלעם, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יום גנוסיא שלו, יום גנוסיא של בנו. ויום הלידה שלו ויום הלידה של בנו, זעהן מיר אז ס'איז צוויי separate זאכן סיי פארן טאטן סיי פארן זון, אלא מאי יום גנוסיא, יום שמעמידין בו את מלכם, די טאג וואס מען appoint די קעניג אזוי ווי מ'האט געזאגט פון אנהייב ווען מען מאכט די קעניג דער קעניג, ולא קשיא ס'נישט קיין סתירה ווייל ס'זעהט אויס ווי ס'איז צוויי separate זאכן אין די ברייתא, הא דידיה הא דבריה, די טאג וואס דער טאטע ווערט קעניג איז יום גנוסיא, יום שמעמידין בו את מלכם איז די future king, דער זון פון די קעניג. איי ואי קשיא לך דלא מוקמי מלכא בר מלכא, אז ס'איז נישט די וועג וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען אין רוים אז מ'האט אוועקגעשטעלט א זון א זון פון א קעניג זאל איבערנעמען, על ידי שאלה ווען די טאטע בעט אז ער בעט מ'זאל אים appoint ן, מוקמי האט מען יא געטון, כגון אסוירוס בר אנטונינוס דמלך די טאטע האט געבעטן מ'האט עס appointed, so by default ביי auto pilot געשענט עס נישט, אבער ווען די טאטע בעט און ער רעדט צו די יועצים ער בעט זיי זאלן אים צוהעלפן עט עס יא געשען. To prove that, אמר ליה אנטונינוס לרבי, וויאזוי איז צוגעגאנגען דער מהלך וואס אונז האבן יעצט געשמועסט אז אסוירוס איז געווארן דער קעניג נאך אנטונינוס? so אונז ווייסט מען אנטונינוס און רבי האבן געהאט א זייער unique relationship, זיי זענען געווען זייער זייער close. so ער האט געזאגט פאר רבי, בעינא דימלך אסוירוס ברי, איך וויל תחותי, איך וויל מיין זון אסוירוס זאל איבערנעמען נאך מיר, און נאך א זאך וויל איך בעטן, ותתעבד טבריה קאלאניע, טבריה זאל ווערן אזוי ווי א official colony פון די רוימישע מדינה און ממילא העט עס זיין פטור, מ'זעט אז די חכמים האבן געלעבט דעמאלס אין טבריה, רבינו הקדוש אליינס האט געוואוינט האט געוואוינט אין טבריה, האט ער געוואלט געבן א tax exempt status, איך ווייס אזוי ווי א congregation, און ממילא האט מען נישט דארפן צאלן. ואימא להו חדא עבדי, אבער איך וויל בעטן מיינע מיניסטארן איין זאך, one request they're gonna do, תרי לא עבדי, אבער די צוויי זאכן ליגן מיך אויפן טיש, איך וויל מיין זון זאל איבערנעמען און איך וויל עטס זאלט זיין free פון tax, ווי קען איך מיך א עצה געבן? so רבי האט נאר גערעדט אין codes, ער האט גערעדט אין riddles, איי האט רבי געענטפערט, אייתי גברא האט רבי געברענגט א מענטש, ארכביה אחבריה האט אים ארויפגעלייגט אויף די פלייצע פון זיין חבר, ויהבה ליה יונה לעילאי בידיה, ער האט געגעבן פאר די upper person, די מענטש וואס איז געזעצן אויף יענעמ'ס פלייצע, האט אים אריינגעלייגט דארטן א יונה אין די הענט, ואמר ליה לתתאי און ער האט געזאגט צו די אונטערשטע, דו אמר לעילאי tell to your upstairs neighbor, דלמיפרך מן ידיה יונה ער זאל ארויסלאזן די טויב פון זיינע הענט. אמר האט אנטונינוס פארשטאנען וואס איז פשט פון די riddle, שמע מינה הכי קאמר להו, זעה איך אז רבי האט דאס געמיינט צו זאגן, את בעי מינייהו דאסוירוס ברי ימלוך תחותי, דו בעט זיי אז זיי זאלן ממנה זיין דיין זון, די only request, ואימא ליה לאסוירוס, דו זאגסט צו דיין זון אסוירוס, דתיעבד טבריה קאלאניע, אז טבריה זאל זיין tax exempt, ממילא גייסטו עס נישט, דאס האט ער געזאגט, לייג דיין זון אויף א הויעכע פלאץ, appoint אים to be the replacement, די follow up king, און דו זאג אים ער זאל ארויסלאזן טבריה פון taxes וועסטו accomplish ן ביידע זאכן. Thank you. That's not פשט אוו sanctuary city. נו, כ'פארשטיי, but you know. יא, rabbinical status. אמר ליה, אמר ליה האט אנטונינוס ווייטער געזאגט צו רבי, מצערין לי חשיבי רומאי, די חשוב'ע רומאים מאכן מיך אן צרות ארורות, איך קען מיך נישט קיין עצה געבן. הוה מעייל ליה לגינא כל יומא. רבי האט געברענגט אנטונינוס יעדן טאג עקר ליה פוגלא ממישרא קמיה, ער איז אים געקומען visit ן, ער האט אים געברענגט איין רעטעך פון זיין גארטן, רבי האט אים געברענגט א gift for I guess מיט Henry's roast to the coffee on the side האט ער אוועקגעלייגט א רעטעך. אמר האט ער געזאגט, שמע מינה הכי קאמר להו, האט ער געזאגט אז מסתמא מיינט רבי אזוי מרמז צו זיין, את קטול חד חד מינייהו, הרגע איינס אויף אמאל, ולא תתקרי בהו בכולהו, טאמער עס הרג'נען אלע, it's gonna they gonna get wild, טוה הרגע איינס אויף אמאל ממילא וועט דיך קיינער נישט bother ן, יעדער מיט בית. יא פארוואס האט רבי גערעדט אבער ברמז? ולימא ליה מימר בהדיא, זאג אים ארויס בפירוש אלע תירוצים, זאג אים ארויס פשוט, וואס דארף מען גיין קרום און מען זאל פארשטיין, אפשר טו יא פארשטיין אפשר נישט פארשטיין, זאג אים קלאר און דייטליך. אמר האט רבי געטראכט, שמע חשיבי רומי מצער עלי, זיי גייען הערן אז איך געב דיר עצות און זיי גייען אים מצער זיין, צו רבי צו מיינט עס צו מיינט עס דער קעניג, אבער זיי גייען, it's not gonna work well. פרעגט די גמרא ולימא ליה בלחש, זאג עס אים אריין אין אויער אריין, זאג אים א secret, דער רבי האט נישט געוואלט ארויסזאגן די ווערטער, משום דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, כעוף השמים a little birdie, יוליך את הקול ער טראגן די קול, ובעל כנפיים יגיד דבר, any time דו זאגסט עס ארויס איז די סוד over, ס'גייט גיין ווייטער. די רמבן לערנט אז דאס מיינט די שדים, די מלאכי חבלה are gonna spread it, אנדערע ראשונים זאגן, דער חידא ברענגט צו, אז ס'מיינט די שר פון רומי גייט עס ברענגען פאר אנדערע, עס גייט מרמז זיין פאר די אנדערע שרים be aware that these things are happening און ממילא גייט עס געשען, ווילאנג מ'זאגט עס נישט ארויס איז ער נאך אלץ אין קאנטראל. הוה ליה ההוא ברתא דשמא גירא. זיכער ארויסגיין, ניין? As long as you don't. Okay, but the humans, די עופות ש. Button phones איז אמאל אסאך געווען א issue. אמאל די צייטן די best communication איז געווען זאגן און נישט נישט אראפ. ניין מ'האט געשריבן עפעס און געגעבן א paper cause they were always they were bugs picking it up so someone read it destroyed הוה ליה ההוא ברתא דשמה גירא, אנטונינוס האט געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן גירא, קא עבדא איסורא וואס האט עובר געווען אויף זנות, און ער האט זיך זייער געשעמט, ס'האט אים מורא'דיג געבאדערט, אנטונינוס האט געבעטן א עצה פאר רבי אז to take care of it. שדר ליה גרגירא, האט רבי געשיקט אזא vegetable א גרגירא, וואס איז א גרגירא? Some type of a spicy, some type of a pepper. נאר רבי האט נישט האט געוויסט אז אנטונינוס האט אים נאר געשיקט די יעדע, נאכאמאל, שדר ליה גרגירא האט רבי געשיקט א vegetable צו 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 די צו די אנטונינוס. נאר רבי האט געוויסט אז אנטונינוס שיקט אים נישט די ירק פאר גארנישט, נאר וואס דען? כדי צו געבן עפעס א message. האט ער אים געזאגט אז גרגירא איז די לשון פון גירא, די טאכטער האט דאך געהייסן גירא. האט ער געזאגט אז די טאכטער ווערט געשלעפט צו זנות, האט ער געשיקט די רמז מיט די vegetable. האט רבי צוריק געשיקט, so דאס איז געווען וואס אנטונינוס האט געשיקט צו רבי, יא די vegetable, basically saying אז די טאכטער גירא נגרר ווערט געשלעפט צו טון עבירות. שדר ליה כוסברתא, האט רבי צוריק געשיקט א צווייטע vegetable, וואס כוסברתא איז א play on words, כוס מיינט שעכט, ברתא די טאכטער. Killer, basically killer. שדר ליה כרסי, האט אנטונינוס צוריק געשיקט צו רבי א כרסי אז אויב זי גייט שטארבן, דאס איז די איינציגסטע קינד וואס ער האט, מען האט שפעטער זען ער געהאט א זון, אבער at that point האט ער נאכנישט געהאט קיין זון, עס וועט נישט בלייבן קיין זכר פון אים, וויל ער נישט הרג'נען די טאכטער. שדר ליה חסא, האט רבי געשיקט חסא, lettuce, זאגט ער אויב אזוי האב רחמנות אויף איר, לאז זי לעבן. וואס? Lettuce, lettuce, let her live, yes correct. כל יומא הוה שדי ליה דהבא פריכא במטרתא. יעדן טאג האט אנטונינוס געשיקט צו רבי א, I guess א credit card, א wallet, א לעדערנע זאק, אנגעפילט מיט גאלד, מיט gold dust, און ס'איז געווען וחיטי אפומייהו, צוגעדעקט פון חיטים אז די messenger זאל נישט באקומען קלעבעדיגע הענט און ארויסנעמען אביסל גאלד. אמר ליה האט אנטונינוס געזאגט צו די שליח, אמטי חיטי לרבי, שיק די חיטים צו רבי, שיק אים זיין daily dose פון חיטים. אמר ליה רבי, האט רבי געזאגט, לא צריכנא, אית לי טובא, איך האב גענוג, ס'פעלט נישט אויס, דארפסט מיר נישט שיקן קיין גאלד. אמר ליה האט אנטונינוס געזאגט, ליהוי למאן דבתרך, זאל זיין פאר דיינע קינדער, דיהבו לבתראי, זיי זאלן געבן צו די נאך זיי, דיינע אייניקלעך, דאתו בתרך וואס זיי קומען נאך דיר, ודאתו מינייהו, און אפילו די אייניקלעך, ניפוק עלייהו, זאלן פון דעם, ווייל ווער ווייסט וואס וועט זיין טאמער מיינע קינדער גייען ווייטער געבן פאר דיינע קינדער, ממילא to be sure אז ס'וועט בלייבן financially stable, געב עס איבער פאר די next generation זאל עס בלייבן פאר זיי. אנטונינוס האט מורא געהאט אז די אנדערע רוימים גייען נישט געבן פאר רבי'ס קינדער האט ער געוואלט ס'זאל זיין א reserve ס'זאל זיין אסאך געלט. הוה ליה ההוא נקירתא. רבי האט געהאט, כ'מיין אנטונינוס האט געהאט א tunnel דהוה עייל מביתיה לבית רבי, פון זיין פאלאץ צו רבי'ס הויז, און ער פלעגט גיין לערנען תורה ביי רבינו הקדוש. כל יום צאלט מיט י' עמוד בית. כל יומא הוה מייתי תרי עבדי, יעדן טאג האט אנטונינוס מיטגענומען צוויי קנעכט, חד קטליה אבבא דבי רבי, ס'איז געווען א highly classified secret, so יעדן טאג האט ער געהארגעט איינער פון זיי ביי די טיר פון רבינו הקדוש'ס הויז פאר ער איז אריינגעגאנגען, וחד קטליה אבבא דביתיה, און ווען ער איז צוריק געקומען צו זיין הויז האט ער אים געהארגעט פאר ער איז אריינגעגאנגען, נישט געוואלט קיינער זאל וויסן, ווייל even though בן נח איז מצווה שפיכות דמים, אבער האט מורא געהאט אז טאמער וועט מען אויסגעפינען אז ער לערנט תורה וועט מען אים הרג'נען, איז basically הבא להורגך השכם להורגך. אנדערע ראשונים לערנען אז ס'איז געווען צוויי עבדים, ער האט אלעמאל גענומען מענטשן that were on death row, און אזוי אויסגעפירט זייער עונש, ער האט זיי אזוי מסדר געווען. אמר ליה, האט אנטונינוס געזאגט צו רבי, בעינא דאתינא לא נשכח גבר קמך, ווען איך קום צו דיר, זאל קיין איינער נישט דארט זיין, not a human being זאל נישט זיין דארט אין די room. יומא חד, איין טאג, אשכחיה לרבי חנינא בר חמא דהוה יתיב, איז דארט געזעצן איינער פון רבי'ס תלמידים, רבי חנינא בר חמא איז געזעצן דארטן ביי די, און געלערנט מיט רבינו הקדוש. אמר ליה, האט אנטונינוס געזאגט צו רבי, לא אמינא לך בעינא דאתינא לא נשכח גבר קמך, ווען איך קום מיט דיר לערנען זאל קיין איינער נישט דארט זיין, אמר ליה האט רבי געזאגט, לית דין בר איניש דאס איז נישט קיין מענטש ס'איז א מלאך, עס זאגט אסאך חסידים זאגן, צוויי זענען געפארן אויף א train און איינער זאגט צום צווייטן מיין רבי איז ממש א מלאך, רופט זיך דער צווייטער מיין רבי איז אויך נישט קיין מענטש, אבער דאס איז עפעס אנדערש, דא זאגט ער, אמר ליה לית דין בר איניש דאס איז נישט קיין מענטש דאס איז א מלאך, אמר ליה האט אנטונינוס געזאגט צו רבי חנינא בר חמא, אימא ליה ער איז א מלאך, אימא ליה לההוא גברא, זאל לההוא עבדא זאל זאגן צו דער קנעכט דגני אבבא וואס שלאפט דארטן אינדרויסן, דקאים וליתי ער זאל אהער קומען ער זאל זיך אויפשטעלן wake him up ער זאל אהער קומען, he should come back, ער זאגט זיך ער איז א מלאך, let's see his powers. אזל רבי חנינא בר חמא איז רבי חנינא בר חמא געגאנגען, אשכחיה דהוה קטיל, ער האט נישט געהאט קיין פולס, ער איז געווען געשאכטן, ער איז נישט געווען קיין לעבעדיגער מענטש. אמר האט ער געזאגט, I'm in a dilemma, היכי עביד, וואס זאל איך יעצט טון? אי איזיל ואימא ליה דקטיל, אויב איך וועל גיין זאגן צוריק צום קעניג אז ער איז טויט, אין משיבין על הקלקלה, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין שיינע זאך צו גיין צו א קעניג און זאגן שלעכטע זאכן, I don't wanna tell him, נישט געוואוסט אז ער האט אים געהארגעט אפילו, אבער בכלל ער האט נישט געוואלט ער זאל אים זאגן אז ער איז טויט. אשבקיה ואיזיל זאל איך לאזן דארטן ליגן און just get out of here, וכו' מזלזלינן במלכותא, בין איך עובר, איך גיי נישט פארשעמען די קעניג, ער האט מיך געהייסן עפעס טון, איך געב אים נישט די ריכטיגע כבוד. בעי רחמי עליה ואחייה, האט ער געבעטן רחמנות פון אייבערשטן אויף דעם מת, און ער האט באקומען CPR, ער איז געווארן צוריק לעבעדיג, ושדריה און ער האט אים געשיקט צו אנטונינוס. אמר, האט אנטונינוס געזאגט צו רבי ידענא, איך האב געוואוסט, כי זוטא דאית בכו מחיה מתים, אפילו ענקער קליינע תלמידים קענען מאכן מחיה מתים, אבער מיט דעם אלעם, I know they're very special, they're very holy, אבער מיר בעידנא דאתינא לא נשכח איניש קמך, ווען איך קום זאל דא קיין איינער נישט זיין, איך, ס'איז too much pressure, איך קען נישט deal ן דערמיט, they're very special, very holy, אבער איך בעט דיך ווען איך קום זאל קיין איינער נישט דארט זיין. זיין. וואס? ברענג נישט קיין מלאכים. ברענג נישט קיין מלאכים, that's right. כל יומא הוה משמש לרבי, יעדן טאג האט אנטונינוס משמש געווען רבי ביי די סעודה. מאכיל ליה, דער קעניג האט אים אנגעטרינקען, מען האט אים געגעבן צו עסן, האט אים גע serve ט, משקי ליה האט אים געגעבן צו טרינקען משקה. כי הוה בעי רבי למיסק לפיריה, ווען רבי האט זיך געוואלט אנלענען, הוה גחין קמיה פיריה האט זיך דער קעניג imagine אנטונינוס זיך אראפגעלייגט אויף די floor, מיין היינטיגע צייטן טראמפ וואלט עס נישט געטון, אבער anyway, אמר ליה האט ער געזאגט סקי עילאי לפיריך, קום גיי ארויף אויף מיר און אזוי וועסטו אריינגיין אין בעט. אמר ליה האט רבי געזאגט, קעניג לעבן, לאו אורח ארעא לזלזולי במלכותא כולי האי, ס'פאסט נישט, ס'איז נישט קיין כבוד המלך אז ער זאל step ן אויף דיך. אמר ליה האט אנטונינוס געזאגט, מי ישמח לי מצע תחתיך לעולם הבא, הלוואי זאל איך זוכה זיין צו זיין א rug, צו זיין א, זאלסט קענען טרעטן מיר לעולם הבא. אמר ליה האט ער געזאגט, אתינא לעלמא דאתי? האט אנטונינוס געפרעגט רבי, גיי איך זוכה זיין צו עולם הבא? אמר ליה האט ער געזאגט, אין יא. אמר ליה האט ער געזאגט, והכתיב שטייט דאך אין פסוק, ס'איז א פסוק אין עובדיה, דער נביא רעדט דארטן וועגן די עונש אויף אדום ווייל זיי האבן געפייניגט די אידן, ולא יהיה שריד לבית עשיו, איז משמע אז די חלוצים פון די קינדער פון עשיו, די אדומיים, די רוימיים גייען נישט קומען לעולם הבא, האט רבי געזאגט דאס איז בעושה מעשה עשיו, איינער פירט זיך אויף אזוי ווי עשיו, ער פארגיסט בלוט, אזא מענטש וועט נישט אנקומען, אבער א נארמאלער גוי, אפילו א גר תושב, א ערליכער גוי, ער טוט די ז' מצוות של בני נח, גייט אנקומען צו עולם הבא. מ'רעדט דא, האט זיך געשמועסט אז ר' דוד שמואל ווען ער לערנט א ספר, האט א ספר מיט וואס ער גייט שלאפן, האט מען אונז ביי די שיעור סחורה, האט ער געברענגט ווייטער פון די book פון ר' ניסן קרליץ, אז דער דיין רבי יעקב פאזען איז געווען א יעקישער רב, א דייטשער רב, און ער איז געווען פון די גרויסע דיינים דארטן ביי רבי ניסן אין בית דין, איז אנגעקומען א גר פון דייטשלאנד האט זיך געוואלט מגייר זיין, so האט מען געבעטן אז רבי יעקב זאל אים אויספרעגן, should zoom in אן אים, זען טאמער ס'איז ריכטיג, ער קען זייער nature, ער קען זייער personality, ער זאל קענען tap ן וואס ס'איז. האט האט רבי יעקב אים געזאגט די גמרא, אז דארפסט דיך נישט מגייר זיין צו האבן עולם הבא, אפילו righteous גוים גייען אויך זוכה זיין צו עולם הבא, וואס פעלט עס אויס? האט דער גר זיך אנגערופן, קען מען דען compare ן די עולם הבא פון א גוי צו די עולם הבא פון א איד? איך גיי טאקע באקומען עולם הבא, זאל זיין, אבער how could you compare? that was like gave אים די okay, ער האט אים דעמאלסט approved. האט רבי יעקב געזאגט, ווייסט אונז האבן א שטיקל חשבונות מיט די דייטשן, you know, איך מיין, we didn't get along so well in the last while. האט ער געזאגט, אזוי האט דער גר דערציילט, זאגט ער, מיין זיידע איז געווען א handyman בשעת די מלחמה, ער איז געווען א בלוטיגע ארעמאן, אבער ווען ער האט געהאט מאכלים האט ער אלעמאל צוטיילט און געגעבן א חלק פאר די עסן. רבי יעקב האט זיך אנגערופן, מסתמא אין די זכות האט ער זוכה געווען צו האבן א אייניקל זאל join ען די אידן און שוין. תניא נמי הכי, האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ולא יהיה שריד לבית עשיו, יכול וואלט איך געוואלט מיינען לכל אז אלע אדומים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ניין נישט יעדע איינער נאר לבית עשיו, דווקא דער בעושה מעשה עשיו ווען ער פירט זיך אויף ווי א גוי, דער האט זיך אויף ווי עשיו, דער וועט נישט זוכה זיין אריינצוקומען לעולם הבא. אמר ליה האט אנטונינוס געזאגט צו רבי והכתיב שטייט אין די אין פסוק ביי די נבואה דארטן וועגן פון די פעלקער וואס גייען גיין אין גיהנום, שמה, דארטן גיהנום, אדום מלכיה וכל נשיאיה, איז משמע אז אלע מנהיגי אדום גייען גיין אין גיהנום, אמר ליה האט רבי געזאגט מלכיה שטייט, אבער ולא כל מלכיה שטייט מלכיה טייל פון אירע קעניגן, נישט אלע, כל נשיאיה ולא כל שריה, so different levels, I guess די וואס האבן געהאט כח איינצופירן די שלעכטע הלכות, מסתמא וואלטן געווען מער guilty ווייל עלן נישט האבן קיין chance אין עולם הבא. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, מלכיה ולא כל מלכיה, כל נשיאיה ולא כל שריה, דרש'נט מען מלכיה ולא כל מלכיה, פרט לאנטונינוס בן הסווירוס, even though ער איז געווען א רוימישער קעניג, ער האט יא געהאט א חלק אין עולם הבא, כל נשיאיה ולא כל שריה, פרט לקטיעה בר שלים, ער איז געווען א שר רוימי, ער גייט יא זוכה זיין אין עולם הבא. ווער איז געווען דער קטיעה בר שלים? קטיעה בר שלים מאי, ווער איז דער מענטש פארוואס האט ער זוכה געווען אין עולם הבא? דההוא קיסרא דהוה סני ליהודאי, איז געווען א certain קייזער, האט מורא'דיג פיינט געהאט די אידן. אמר להו לחשיבי דמלכותא, האט געזאגט צו די חשוב'ע פון די קעניגרייך, מי שעלה לו נימא, איינער וואס האט עפעס א יבלת, אזא pimple, אזא שטארקע זאך וואס טוט אים זייער וויי ברגלו, איז יקטענה ויחיה, זאל עס אפשניידן און ער זאל בלייבן לעבן, או יניחנה ויצטער, זאל עס לאזן דארטן אויף די פיס און ער זאל האבן ווייטאג פאר די נעקסטע period of time. so דער קייזער האט געפרעגט, ס'שטערט מיך די אידן, זאל איך אויסהרג'נען די אידן, אדער זאל איך זיי לאזן, should I live with it and endure the pain? אמרו ליה האבן די יועצים געזאגט יקטענה ויחיה, הרג'ע די אידן און ממילא וועסטו האבן א גוט לעבן. אמר ליה האט ער געזאגט, אמר ליה קטיעה בר שלים האט קטיעה בר שלים זיך אנגערופן צו די קייזער, טו עס נישט פאר צוויי reasons, חדא, לא יכלית להו לכולהו, גייסט נישט קענען אויסרייסן אלע, ווייל זיי זענען אויסגעשפרייט אויף די גאנצע וועלט, און since דו גייסט נישט אויסרייסן אלע, you're not gonna solve the problem, נישט אלע זענען אונטער דיין jurisdiction זאלסט זיי קענען הרג'נען, ממילא there is no point. ווי זעסטו אז די אידן זענען אויסגעשפרייט? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר די אידן, כי כארבע רוחות השמים פרסתי אתכם, אין זכריה זאגט דער נביא, איך האב ענק אויסגעשפרייט אויף די ארבע רוחות השמים, מאי קאמר וואס מיינט דאס? אילימא דבדרתהון בארבע רוחות מען האט זיי אויסגעשפרייט איבער אלע פיר עקן פון די וועלט, דעמאלס האי כ ארבע רוחות מיט א כ' הדמיון, כ לינטן, וואס וואס עפעס מיט די כ' הדמיון? ל ארבע רוחות מיבעי ליה, האב איך געדארפט זאגן צו די פיר עקן, טאמער ס'מיינט אויסגעשפרייט וואלט עס געדארפט זיין אלע פיר, אלא נאר די אייבערשטער האט צוגעגליכן צו די רוחות, כשם שאי אפשר בלא רוחות, ס'איז נישט מעגליך פאר די וועלט, רבי אביגדור מילער ארבעט אריין די נפלאות הבורא, ווי ווי די וואס טוט די ווינט? די ווינט בלאזט ארום די pollen פון איין בוים צום צווייטן און דאס מאכט די ביימער וואקסן, די ס'בלאזט אקסידזשען פון איין פלאץ צום צווייטן, so די וועלט קען נישט זיין אן קיין ווינטן, מ'מוז האבן ווינטן. כך אי אפשר בלא ישראל, ס'איז נישט מעגליך פאר די וועלט צו שטיין אן די אידן, פארוואס נישט? ווייל די תורה איז וואס אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי, ממילא מוז אנקומען צו די תורה פון די אידן, ס'איז נישט מעגליך צו לעבן, אויב אזוי גייט מען דרש'נען, כמו ערב, אזוי ווי די ארבע רוחות פון די הימל בלאזן אויף אלע עקן און זיי האלטן אויף די וועלט, אזוי אויך האט די אייבערשטער אויסגעשפרייט אידן אויף אלע פיר עקן פון די וועלט כדי מקיים צו זיין די וועלט זאל האבן א קיום פאר די וועלט. זאגט קטיעה בר שלום ווייטער, ועוד, כ'וועל דיר זאגן נאך א reason פארוואס ס'גייט נישט ארבעטן אויסרייסן די אידן, ווייל קרי לך מלכותא קטיעה, מלכותא קטיעה, מ'וועט דיך רופן אז ביסט א קעניג וואס האט געהארגעט מענטשן פון דיינע אייגענע איינוואוינער, דיינע אייגענע citizens, it's not gonna go down well. אמר ליה האט דער קייזער געזאגט צו קטיעה בר שלום, מימר שפיר קאמרת, דו זאגסט טאקע זייער גוט, ביסט גערעכט, אבער I have a problem, מי, כל דזכי למלכא, דער וואס override דער קעניג, דער וואס פירט אויס against דער קעניג, שדי ליה לקמוניא חלילה דארף מען אים, חלילה דארף מען אים, געווינט דער קעניג דארף מען אים, ער האט גורם געווען א בושה, דארף מען אים אריינלייגן אין א גריב לעבעדיגעהייט פול מיט ערד, און דארט גייט ער באגראבן ווערן לעבעדיגעהייט. און, sorry, but you're right, but איך האב נישט קיין ברירה, איך מוז דאס טון. כד הוו נקטין ליה ואזלין, ווען מען האט אים גענומען דארטן און מען האט אים אריינגעלייגט דארט אין די ערד, אמרה ליה ההיא מטרוניתא האט עפעס א מלכה דארטן א חשוב'ע פרוי דארטן געזאגט צו קטיעה בר שלום, וויי ליה לאילפא דאזלא בלא מכסה, וויי פאר א שיף וואס גייט אן באצאלן די tax. אין other words, קטיעה, דו גייסט ווערן געהארגעט ווייל האסט זיך אנגענומען פאר די אידן, דו גייסט אפילו נישט זוכה זיין צו עולם הבא ווייל ביסט נישט גע'מל'ט. just like א שיף וואס צאלט נישט קיין tax, וואס גייט געשען? מען קומט ארויס אביסעלע ווייטער גייט מען אים נישט אדורכלאזן, גייט נישט לאזן גיין ווייטער. אזוי אויך א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט קען נישט אריין קיין עולם הבא, חזל זאגן, אברהם אבינו שטייט ביי די פתח פון גן עדן, anybody וואס האט נישט וואס איז נישט גע'מל'ט לאזט מען נישט אריין, אויב אזוי ביסט נישט גע'מל'ט you don't have a chance אויף אריינקומען אין גן עדן. נפל על רישיה דערלתא וקטעה, איז געפאלן, ס'דא צוויי פשטים אין די מפרשים, אדער האט איז געפאלן א מעסער און ער האט אים גע'מל'ט, אנדערע זאגן אז ער האט זיך אראפגעבויגן און ער האט זיך אליינס גע'מל'ט מיט די ציינער, אמר האט ער געזאגט יהבית מכסי האסט באצאלט דיין tax, you're good, דו קענסט שוין אריינגיין, חלפת ועברת, they gonna let you in צו עולם הבא. כי קא שדו ליה, מ'האט אים אריינגעווארפן דארט אין די הויז, אמר האט ער געזאגט כל נכסאי לר' עקיבא וחבריו, זיין גאנץ פארמעגן זאל ווערן צוטיילט צווישן ר' עקיבא און די חברים. יצא רבי עקיבא ודרש, איז רבי עקיבא ארויסגעגאנגען און האט געדרשנט, ער האט געברענגט א ראיה, ביי די לחם הפנים שטייט, והיתה לאהרן ולבניו, די מנחה, די מנחת לחם הפנים גייט גיין צו אהרן און צו די קינדער, די פסוק זאגט אהרן separate, נאכדעם די rest פון די כהנים, דרשנט מען, מחצה לאהרן, היות די פסוק האט ארויסגעשריבן אהרן, די כהן גדול, האלב גייט פאר די כהן גדול, און מחצה לבניו, די אנדערע האלב גייט ווערן צוטיילט צווישן די אנדערע כהנים. אויב אזוי, היות ער האט דערמאנט רבי עקיבא וחבריו, גייט האלב גיין פאר רבי עקיבא, און די אנדערע האלב וועט גיין צו די rest. ברענג א ראיה פון די לחם הפנים. אזוי ווי לחם הפנים שטייט אהרן ולבניו, האלב פאר די כהן גדול, האלב פאר די rest פון די כהנים, די זעלבע זאך האלב פאר רבי עקיבא, און די אנדערע האלב פאר די rest פון די חכמים. יצאה בת קול ואמרה איז ארויסגעגאנגען א בת קול און געזאגט, קטיעה בר שלום, מזומן לחיי עולם הבא. ער גייט אריינגיין עולם הבא easy pass, נישט קיין יסורים, נישט קיין דין, גארנישט, מען גייט אים אריינלאזן right away. בכה רבי ואמר רבי האט דאס געהערט האט ער געוויינט און ער האט געזאגט יש קונה עולמו, ס'איז דא איינער וואס קען קונה זיין זיין עולם הבא בשעה אחת, ויש קונה עולמו בכמה שעות, דאס מענטשן וואס דארפן זיך הארעווען אויף דעם, דארפן זיך מוטשען אויף דעם, און דא איז דער איד האט זוכה, דער גוי האט זוכה געווען פאר זייער זייער easy, ווייל ער האט מרוב אמת'ניס האט ער פארשטאנען אז ס'גייט אים נעמען א לאנגע צייט אנצוקומען צו דעם, און דא האט דער גוי זוכה געווען צו דעם right away. so בשעת דעם צווייטע וועלט מלחמה איז געווען תלמידי מיר ועוד זענען געווען יארן אין שאנכיי אין China און יארן אין קאבי אין Japan. נאר ס'איז ידוע אז Japan איז געווען allied מיט די Germans, right? און די Germans האבן געמאכט געוואלדיגע pressure אז זיי זאלן פטור ווערן פון די אידן. ווייל די Japanese זענען נישט געווען אזוי אנטיסעמיטן בכלל, זיי האבן נישט געהאט קיין problems מיט די אידן, אבער זיי האבן געהאט pressure, די Germans האבן געלייגט געוואלדיגע pressure, האבן זיי decided, ס'איז געווען א meeting, אז מ'גייט לייגן די אלע תלמידים אויף א שיף, מ'וועט באמבן די שיף, מ'וועט זאגן אז ס'איז נישט safe פאר זיי צו זיין וואו זיי זענען, זיי דארפן גיין צו א צווייטע שטעטל, מ'וועט אריינלייגן אין א ferry, און מ'וועט באמבן די ferry, like that, מ'וועט נישט האבן קיין טענות פון זיי, און און זיי וועלן געהארגעט ווערן. איינער פון די officers האט אויסגעזאגט פאר איינער פון די אידן, און קיינער איז נישט געגאנגען צו די שיף, און מיט דעם זענען זיי געראטעוועט געווארן. now, ס'איז געווארן א גאנצע שערוריה, ווער האט גע leakט די information צו די אידן אז זיי זענען נישט געקומען צו די שיף? האבן זיי געטשעקט, זיי האבן מגלה געווען ווער עס איז, און זיי האבן געהארגעט מיט א מיאוסע מאשינע. די Germans were, די Japanese were, קוקט נאך אביסל, געוואלדיגע אכזריות'דיגע מענטשן. זיי האבן גע, א real, איך דענק, כ'ווייס נישט די פרטים, אבער א real מיאוסע מאשינע. now די תלמידים. sushi I guess, okay. Yes. So, די תלמידים זענען אבער געווען זייער זייער צעבראכן. דער גוי האט יעצט געראטעוועט אזויפיל אידן, און דא האט ער באקומען א מיתה משונה, ווי איז די ישרות, ווי איז די דין, ווי, it doesn't make sense. און זענען געגאנגען צו די משגיח רבי יחזקאל לעווינשטיין, פרעגן ווי איז יושר. Before they came in האבן זיי געהערט בכיות, בכיות נוראות, רבי יחזקאל האט געוויינט. ער האט געוויינט און געוויינט, ער האט געשריגן צום באשעפער, באשעפער, וויפיל מאל האב איך דיר געבעטן איך וויל זוכה זיין צו שטארבן על קידוש השם, איך האב דיר געבעטן און האסט מיר קיינמאל נישט נאכגעגעבן, און דא האסטו א גוי וואס איז געשטארבן על קידוש השם, ווי איז ווי איז יושר? האבן זיי באקומען זייער תשובה שוין, ס'איז גארנישט קיין קנס, ס'איז גארנישט קיין אומיושר, ער האט זוכה געווען צו שטארבן על קידוש השם, אשרי לו ואשרי חלקו, יש קונה עולמו בשעה אחת. אנטונינוס שמשי לרבי, אנטונינוס האט באדינט פאר רבי, אדרקון, ס'איז א נאמען פון א צווייטע אפיציר, שמשי לרב האט באדינט פאר רב יארן שפעטער. כי שכב אנטונינוס, ווען אנטונינוס איז געשטארבן אמר רבי האט רבי געזאגט נתפרדה החבילה, it's over, in other words די שטארקע אהבה וואס איז יעצט געווען ביז יעצט איז over, ווער ווייסט אויב די גוים גייען נישט יעצט מאכן שלעכטע גזירות. כי שכב אדרקון, ווען אדרקון איז געשטארבן אמר רב האט רב געזאגט נתפרדה החבילה, on that note have a wonderful evening, א גוטע וואך, thank you for listening.